ag fára hógtú de chógas tús a chur le inal atá ag snagaracht tá si go donna tain ag dornálaíocht céirigh a bhara ag inartú súl eile ag tarrtháil thug sé in stalla dó ag iarra déarcha brabaracht ag bacha an radharc ag inócha cámach tá scé a ligean craochnathe chur sós le gan cruinne